Svim ljudi, moj ime je CPP i dobrodošli na ovaj klip. Danas ćemo testirati jedan dobar gaming miš. I od dosta ljudi sam čuo da je dobro, dakle da, kupio sam ga. I hajdemo da počnemo. U pitanju je Bloody A4 Tech V7M, košta 2500 dinara u Gigatronu. Ok, da vam kažem nešto o specifikacijama. Ima 3200 DPI-a. Ok, ima triple clicks, normalan klik i ima double click. Ok, da prikažem na ovoj strani pošto je lakše da vam objasnim. Kad kliknete ovdje, pojavi vam se crvena boja i to vam znači da je običan klik, ono kliknete jednom vam klikne. Imate ovdje N, to vam je double click i možete da isprogramirate kao da je šta god hoćete da vam vrati unazad ili šta već. Znači tu jednom kliknete, pojavit će vam se zelena boja ovdje i kad kliknete jednom, to je kao double click, znači dva puta vam klikne. I imate ovdje broj 3, to kad kliknete pojavi vam se žuta boja, kad jednom kliknete to je kao triple click. I evo ga i sam miš. Ok, da vam pokažem šta znači u 1 N3, znači kad kliknete na N, to vam se ništa ne pojavi, zato što ono, to je običan klik. Imate ovo 2, zelena boja i imate broj 3, onda vam žuta boja. Ok, imamo back button, to je ovdje, i forward button, to je ovdje. Ok, ovdje imate logo, taj Bloody, gdje vam je tu šaka i to vam svetli jedine boje, mislim da se može u programu navesti programira drugom boju da bude. Ok, imamo crn pleten kabel, što je ono coolije. Ok, izgleda ne svetli kao onaj laser, šta već sjeličica i solidne izrade miš, dobrog je materijala. I evo ga jedan sajt da testiramo triple click i double click. Ok, vidite, jednom kad kliknemo ovdje, to je na normalno ovo. I kad kliknemo dva puta ovdje, vidite da mi dva puta klikne, to je na ovaj double click ovdje, na N. I imamo triple click, kad jednom kliknemo, tri puta nam klikne, dakle da, evo. I da vam napomenem, ne radi ovo za jitter click, na primjer evo ga, double click, na primjer kad jitter klikujemo, ne pojavljuje mi se kao duplo više. I triple click također, ne. Samo za normal click, evo. I ljudi, idemo na mane i prednosti. Prva mana je što, kada imate double click i triple click, ne može da se jitter klikuje, mislim može se jitter klikuje, ali ne stvara jitter klik dva put više, mislim ono, na primjer imate 12 CPS-a, neće vam duplira ili troduplira. Ok, i druga mana je što je mnogo otvoren miš, može dosta prljaštine da uđe, to možete vidjeti ovdje svuda i gore kod dugmića, za triple click i to, i sa strane ovdje može da dosta uđe prašine. I vreme je za prednosti. Ok, prva prednost je što je jako jeftin, svega 2500 dinara. Za ove pare ne možete kupiti miš koji ima double click i triple click. Druga prednost je zato što je pleten kabel, vidite ovdje, solidne dužine. I treća prednost je zato što je jako udoban, dakle mnogo dobro odrađen miš, kao što možete vidjeti ovdje imate za prste, mislim ovdje za palac i ovdje za malić, dakle da lepo stoji u ruci. To je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da se vidjeli, lako je stavite like, share i subscribe. I vidimo se u sljedeći. Pozdrav! U pitanju je Bloody A4... Šta već? I? 4, sad. U pitanju je Bloody A4 Tech V7M. U pitanju je Bloody A... Oj bože!